Video yathu ya lero tionesana mmene tingapangire kuti message izazitumiza nthawi ina yake. Ifeyo mwina foni yomwe tizakhala titayisiya mwina mwake tili busy, koma message ikazafika nthawi imeneyo izazitumiza yokha. Ndemosataya nthawi, tatene tionesane kuti matani. Ndi chimene mayenera kuchita ndikupita ku application amene malumizira ma message mfoni mwanomo. Ndi wanga nduyu ndimpanga open. Ndi apa ndilemba message imene ndikufunayo. Ndikuyeretsa kuti morning. Apa ndika phone number ya munthu amene ndikufuna kuti ndimtumizireyo, mwachisanzo ndingoyika maziro okha. Kenako ndipanga apa alopa. Kenako apa pa plus. Kenako schedule message. Kenako apa tisankhano kuti izapite nthawi yanji. Ndikufuna mwine izapite pa 1 October ndikuti tika. Mwine zakhale mamawa asanazuke 4 koloko ndikuti ndika so 4 bar. Kenako ndikupanga done. Kenako ukapanga done ndikuti umapita apa potumizira apa ndikupangapo click. Zikatero ndikuti mangodikirira kuti sikulo komanso nthawiyo ikwane. Zikangokwana zinthu zimenezozo ndikuti automatic message iyo izanyamuka nkumapita ndikukampeza munthuyo. Basitu kupanga kwake ndikumenekoko. Ndengati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyera osaiwala kupanga follow. Tiye tionanso video yotsatira.